mate surihini ra kresir ke paningkan pensi selang ponlo. Bonta COVID-19 ke doko ka joini pining surihini ra ingko rapli aningkan ansi patanglong pinuputa kathara sangho peningji. Lapen labangsu lamarjan ka bonda pona theke Karbianglong drugs mate raki aharmu kerimatung koson pensi kacepa jok ponjima. Lapen eco tourism Karbianglong alangsun lahai huya potha koson si kangthur ponji aparman pensi selam ponlo. Lasong si ceparjan bangpi lake South Indian Hindi lam arjana long ceparjan duna bangpi actress Smriti Rani Bora Hunmili Hansepi S.E. Kathar Lunsepo Probika Tokbi Director Baburam Ronghang, Producer Sunita Rongpipi, along ni Tompensi Thekpon Nokpo. Festival fun nili hinben. Usually mate best wishes pajuri. Chorolo labangso lamarjan puthana litunda nililong anna kongri po si Sarlong The Tiger labangke action movie and it's an action against crime and against drugs mafia akela nolong drugs madaraki kichu penana phai chi hunglo litum Karbinglong sitame lapen inter northeast by India awalong sitame arniwang litum arjulong report arjulong la raki matela drugs lahai peddlers atumban kene puta lapen kichu phai tam batolo la sekula so puta awareness biji apansi trola lamarjan pen la kilun ke kan action pen si nilitum so Sarlong The Tiger lamarjan bang paklang ponila lapen labang so lamarjan ke 2019 pen lo nilitum ke changi 2019 pen chenglo mat covid abang dokok la 1920 lam ke ako puto nilitum 2021 lo message chenglo lapen non ansi nilitum labang so lamarjan bang patang ponila lo si labang so arjan penat mate 10th of October pen along dimlong paklang ponipo di fu galaxy long bang ke pena TNM bang ke premier show dopo la pen por pai bajihini pen bang ke anutin kelang ji bang pu bang pi ni han tum setame bajihini pen bang ke soptalang tu niklong po la pen 16 October an di fu galaxy long bang ke paklang poniji la pen kapre non la labang sola marjan ke paklang ji adim labang ke nanagini thomba nanagini ni nanagini pli ladak public abuse made viewers labang so adiman pen sada paklang poniko pen labang so la marjan long mena message ke mo pen li puilo sigela drugs labang so awareness baki kichu labang so awareness ko song silitum amphang lo mate nonom uwe kimi smartum silme drugs kichu pen chingrai thekjinma ba ke papom thekjinma alabang lo pen isi message du kala ke ilitum Karbinglong ke respect la ecotourism putha we are very rich in ecotourism sekula so putha stame pirthia dang showcasing labang so pan ke pasata oni pan sila da tourism putha tado pen nililong co-actress alabang ke Smriti Rani Bora ko alang li ke Telugu film mate South India movie long ke claim dun tanglo Gandhalayam po lamarjan lapen presently alang li Mumbai long ta ini ne film project long se alang li ada claim dun lapen ko supporting actor dalang Probika Tobi lapen Hunmili Hansepi lapen ladak lun bang jumia sensenji ladak emotional lum da doji lapen ko ningkarong party song do lapen ko romantic album da doji lapen bangso playback singer tumbang ke Probika Lunsepo Probika Tobi nong nama sedang bangku lapen
lunsepi nitu timupi alang litu ben sila bangso arjan along alun nang lun tun illa la pen ladak more than artist atum 150 ne ke ong nai lo bang Karbi lam arjan long dan mane artist ladak ke lok se 150 so se ne bangku bang pitum ladak nak separjan long la pen ko location bang ke litum Tezpur ado la pen Guwahati Jyoti Chitraban lai la pen kapre Karbin long location along la pen Nagaland along sitame Dimapur la pen Kohima ada sitame nilim sot endam nilim Kohima sot endam ga daga ko Nagamis actor atun actress tum sitame la bangso lamar janlong da nang cerap dundu mate nang ceklang dundu ne non marketing litama dubbing unedala wa pisi tame subtitle in English dan sini litum la bangke